Hi, my Dilulus. Your Sululu is again back with you for a new story time with you. Hi, my Dilulus. I hope you all are doing good. I'm doing good. And, okay, ठीक है 2 सेकेंड ले लो मुझे देखने के लिए मैं खुद 200 सेकेंड ले चुकी हूँ खुद को देखने के लिए एंड विद ऑल द ब्लैक आउटफिट्स आई हैव if I come with all the black outfits to you, I am sure I can make you believe in this fraction of seconds that why black is my favorite color. Okay, though every color suits on me because it's me, it's my vibe, it's my energy. I can compliment anything, absolutely anything. Okay, so एक्चुअली आज का जो स्टोरी टाइम का टॉपिक है, मैंने एक्चुअली वो जो मूव ऑन वाली वीडियोस डाली थी वो डाली थी कि यू शुड लेट इट गो, और ये जो थोड़ी वो वाली वीडियोस डाली थी मैंने, somebody actually messaged me on my email which I have mentioned in my description box and YouTube channel telling please tell what kind of a guy you want. What is love according to you? How do you define love? Actually somebody told me that. Now I'll not mention who that somebody was. तो मैंने सोचा बना लेती हूँ वीडियो, ठीक है कभी तो फेमस हो जाऊंगी, फिर फेमस होकर वो क्लिप्स डल जाएंगे, फिर जब मेरी मैरिज होगी फिर वही वैसे ही गाय होगा तो फिर वो क्लिप्स मर्ज हो जाएंगी। बहुत दूर मैंने जब आपसे कहा मैं ओवर थिंक करूँ तो आई मीन आई मैंने ओवर थिंकर, मतलब इतना ओवर थिंकर कि कितना ओवर थिंकर, ऐसी ओवर थिंकर हूँ मैं। सो माई स्टोरी टाइम विद यू इज़ व्हाट आई थिंक लव इज़, what is my description of love, what is my description of defining who I want in my life. That's the topic. टॉपिक के साथ ही मैं ब्लश हो गई, ऐसा है। तो इसके बारे में आई एम टेलिंग यू, दो माई डिस्क्रिप्शन इज़ वेरी बिग, मतलब मेरे पास तो कम से कम 15-20 पेज में लिखा रखा है कि क्या है डिस्क्रिप्शन। बहुत शॉर्ट में अगर आपको बताऊँ, लव अकॉर्डिंग टू मी is completely surrendering yourself to somebody you actually love. मतलब obviously, मतलब the basics are loyalty, basics are respect, basics are understanding. You cannot spend a life with somebody who doesn't understand you. Life is very short to live if it is with the right partner, and life is very tough and long and pathetic to live if it is with the wrong partner. And I pray, if I pray good for myself, I actually pray good for everybody ke I hope everybody ends with a good partner, be it a boy, be it a girl, सबको बहुत अच्छा पार्टनर मिले। Why? Because मतलब एक समय होता है जब आप अपने पेरेंट्स और भाई बहन के साथ जीते हो, अपने दादा दादी के साथ, एंड आफ्टर दैट there is a time when you spend a good amount of 25 to 30 years or as much your life is utta with a single person. matlab a marriage is lot more than which we understand, matlab a lot. The right partner, the concept of right partner and choosing the right partner and getting the right partner is actually way more than what we think about. So you cannot spend the rest of your life with somebody who is ununderstanding to you. You need somebody who actually understands you without even saying. चलो without even saying सब नहीं समझ पाते. With time I have realized not everybody has that thing कि बिना बोले समझ जाए, पर बोलने पे भी ना समझे, no, that's not your person. Please get out of that thing. If you are anywhere involved in a thing where person is not understanding you, get out of there. मतलब understanding is the utmost thing that you want. मतलब understanding तो चाहिए ही चाहिए. इमेजिन स्पेंडिंग अ लाइफ विद समबडी हु डजंट अंडरस्टैंड यू, फिर आप पूरी लाइफ स्पेंड कर दोगे अंडरस्टैंड कराते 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 कराते, और एक पॉइंट पे आपको, लिटरली बता रही हूँ, एक पॉइंट पे आपको इतना एग्जॉस्टेड फील होगा कि आपको अपनी लाइफ वर्थलेस लगेगी, एंड दैट इज़ द वर्स्ट फीलिंग एनी बडी कैन बी इन, एंड गॉड फॉरबिड नो बडी शुड बी इन दैट फीलिंग, टच वुड, कभी कोई ना है उस फीलिंग में। यू हैव टू हैव अ वेरी अंडरस्टैंडिंग पार्टनर। फर्स्ट थिंग्स, लॉयल्टी, मतलब डिसलॉयल्टी इज़ अनएक्सेप्टेबल। आज की जनरेशन में बहुत सारी चीज़ें कह देते हैं हीट ऑफ द मोमेंट में, स्लिप ऑफ द मोमेंट में, या ऐसे और वैसे, और डिफेंड कर देते हैं। नहीं, कोई हीट ऑफ द मोमेंट नहीं होता। आपके सेंसेस आपके ही कंट्रोल में होने चाहिए। आपका अगर स्वयं पे संयम नहीं है तो आप पे कहीं पे संयम नहीं होगा।
So disloyalty is unaccepted in any form. In any form, absolutely in any form, disloyalty is unacceptable. Third, be with or spend your life with a good person. A good person, as in you can define what a good person is according to yourself. Spend a life with somebody with whom you feel like this is a very good human. He is a very good person. क्योंकि आप when you are partners with somebody, it's not just emotionally and physically. After a certain period, you need emotional, spiritual compatibility as well. You need emotional compatibility. तो उसके लिए you need people who are good humans. अगर आपके बेसिक आइडियल्स ही मैच नहीं करते हैं, जैसे यू आर अगेंस्ट करप्शन एंड द पर्सन यू आर डेटिंग इज इन करप्शन, देन दैट विल नेवर अलाइन विद योर आइडियल्स. किसी एक को तो अपने आइडियल बदलने पड़ेंगे. आइडियल कायदे से उसे बदलने चाहिए जो गलत कर रहा है करप्शन करके, पर हो सकता है इन लव द आइडियल वो बदल ले जो नहीं कर रहा है, वो भी करने लगे या डिफेंड करने लगे करप्शन को. So you should be with a person whose ideals are very strong like you, and they are a good person, and they are a good human, and you should know that they are a good human. If in your heart you feel they are not good human, then they are not good human. और मैं बताऊँ, आई एम नॉट अ बिलीवर. बहुत ये आजकल बड़े मीम चलते हैं, अ गर्ल विल चेंज द बॉय, मतलब फॉर द गुड, और द बॉय विल. कोई किसी को नहीं बदल पाता भाई. आप उसी को बदल सकते हो जो बदलना चाहता है, और अपना पूरा जीवन मत बदल देना किसी को बदलते बदलते. Give them chances, give them n number of chances, give them multiple chances, give them 1,000 chances, give them 10,000 chances, but there should be a limit to your chances. Don't give your entire lifetime क्योंकि आपको किसी को चांस देने हैं. The right person will use that one chance. First chance में right person click करके उसे सुधार लेगा if they actually want to. And the wrong person, even if you give them an entire lifetime, they'll not change. सो कीप बेबी सिटिंग पीपल, बिकॉज जो बड़े होते हैं 22, 23, 24, 25, चलो 25 मान लें, 25 साल तक कहते हैं आपका ब्रेन पूरा डेवलप होता है. 25 साल तक जब पूरा ब्रेन डेवलप हो गया, उसके बाद तो आपके कर्म आपके हाथ में है ना. सो देन द पर्सन नोज के दे आर हर्टिंग यू. उसके पहले भी पता होता है, चलो फिर भी एक बेनिफिट ऑफ डाउट दे दे कि ओके इमेच्योरिटी इज़ अ थिंग. यस, इमेच्योरिटी इज़ अ थिंग. जब आप छोटे होते हो कुछ चीज़ें आपसे एक्चुअली गलती में हो जाती हैं, बट आफ्टर अ सर्टेन एज, व्हेन यू रीच अ सर्टेन एज, उसके बाद अगर फिर भी आपको किसी में नहीं दिख रहा है चेंज, तो उसका बिहेवियर ही है, दैट इज़ देयर बिहेवियरल पैटर्न. एंड डोंट गेट इनटू समबडी. अपनी पूरी लाइफ में झोंक देना किसी को सुधारने के लिए. इससे अच्छा खुद पे काम करके खुद को सुधार लो कि उस पर्सन से दूर हो जाओ. आई हैव मेट मल्टीपल फ्रेंड्स ऑफ माइन, मल्टीपल गर्ल्स whom आई एम फ्रेंड्स विद, जिनको आई हैव सीन दे कीप ऑन चेंजिंग दिस गाय, कीप ऑन गिविंग चांसेस टू दिस गाय, एंड देर इज़ नो चेंज. एक दो दिन का चेंज होता है, फिर नहीं होता चेंज. नहीं, आई एम अ पर्सनल बिलीवर दैट इफ समबडी actually genuinely wants you in their life, they can make heaven and earth move for you. They can do anything for you, literally to the moon and back. Literally, if somebody actually wants you in their life, they can flip the coin from this to this, black to white, heads to tails. Anything can change. मतलब इंटेंट तो हो करने का. एंड ऑल्सो बी विथ समबडी हु puts equal amount of small efforts as they put big of efforts. I have met multiple people in my life who are very good in putting big efforts. एक बड़ा effort put कर दिया, मतलब जो शायद हो सकता है संसार में कोई put नहीं कर सकता. ठीक है, very good, I am grateful for that also. But what about the daily efforts which people need? What about the daily understanding? What about the daily compatibility? What about the daily love somebody required to nurture themselves or the relationship they are into? If you cannot give somebody the daily effort or small efforts, then don't give them the big effort. Big efforts are only valuable when they are complemented to the small efforts. But small efforts are consistent efforts which you have to do on the daily basis. Big efforts हर दिन नहीं करे जा सकते हैं. छोटे efforts वो होते हैं जो हर दिन करे जाते हैं. Noticing, the art of noticing. मतलब if you talk about me, मतलब I don't know about you. For me, a person who notices is a very big green flag. Notices everything about you, because you are not choosing 1,000 partners in a lifetime. You'll choose one and you'll stay with one for the rest of your life. तो अब वो rest of your life के लिए please choose somebody who is very good with noticing you.
एक को तो आप नोटिस कर सकते हो, संसार भर को पूरा नोटिस नहीं कर सकते हो, बट एक को तो आप टोटली नोटिस कर सकते हो. मतलब आई एम I throw all my heart out to people who are great noticers, who notices everything, top to bottom, of the person whom they love or whom they genuinely care about. They notice everything about them. Art of noticing. And noticing even when you have spent multiple years with that person, that is actually love. When it is the starting phase of any relationship, सब नोटिस कर लेते हैं, सब एफर्ट मार लेते हैं, एंड देन व्हेन इट इज़ मतलब थोड़ा दूर हो जाएगा, समय बीत जाएगा, उसके बाद नोबडी टेंड्स टू मतलब कोई नोटिस नहीं करता है, कोई कुछ नहीं करता है, एंड लव सॉर्ट्स टू फेड अवे विद टाइम. That is not even love. That was infatuation or attraction. Because if you actually love somebody, love never dies. In fact, when you actually feel about somebody very strongly, they can never be enough for you. Like, you will always want, even if you have spent it 10 hours with them, the time you will be away from them, you'll be like, shit yaar, kitna kam samay spend kiya. That is what love is. Even if you spend entire day with them, months with them, years with them, even if you live with them, still you will not get enough of them. You'll be like, nahi yaar, no, I don't want to get away from them. That is actual love. मतलब it is very rare to find in these days where everybody is, यार आज का तो क्या चल रहा है, मतलब ये मोड़ा मोड़ी, हमारे यहाँ तो बच्चों को मोड़ा मोड़ी कहते हैं, मोड़ा मोड़ी को तो क्या पता आजकल क्या ही चल रहा है, सिचुएशनशिप, नैनोशिप, सॉफ्ट लॉन्च, ब्ला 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 ब्ला. मतलब you actually are with somebody knowing that you are not committed to them and you are in a situationship with them. I don't know what is this, and please don't judge me कि आपका तो open minded नहीं है, blah blah blah. No, बहुत open mind है. मतलब आप मेरा बहुत open mind है. No doubt, I am a very open-minded person and I know how to change with time also. But changing with time doesn't mean कि पूरे ideals और principles ही भूल जाओ और बिल्कुल मतलब life को सब्जी मंडी बना लो, ये नहीं. This is not my principles. No, my personal principles are not like that. मतलब what are you telling me? You will be with somebody for years and then you won't marry them, saying that it was just a situationship and I didn't commit it to you. I to stay very away from such kind of people. I don't even like to talk to such kind of people. Don't destroy somebody else's life. I am also kind of a hater तो नहीं कहूँगी, but I highly dislike those people who are in a relationship for a long period of a time. जब चालू हुआ था रिलेशन तब भी आपको कास्ट पता था, रिलीजन पता था, सब कुछ पता था आपको, बट जब बात मैरिज की आती है, दे काइंड ऑफ ब्रिंग दोज टॉपिक्स इन बिटवीन कि कास्ट सेम नहीं है, अब पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं. तो जब 10 साल आप किसी के साथ थे, 8 साल थे या 5 साल थे, तब आपको कास्ट नहीं पता थी, तब आपको रिलीजन नहीं पता था, तब आप अपने पेरेंट्स को नहीं जानते थे कि वो नहीं मानेंगे. दीज आर ऑल बहानास, लेट मी टेल यू. ये सब बहाने हैं. दे आर ऑल जस्ट एक्सक्यूजेज, बिकॉज इफ अ पर्सन इज जेन्युइनली इनटू यू, बी इट अ मेल और बी इट अ फीमेल, anybody, if your partner is into you, they can actually मतलब सब हो जाता है. मनाने तो जाओ, सब होगा तो, but not everybody wants a future, so they'll bring multiple excuses. मतलब I dislike people जो end में कुछ भी excuse दे दे किसी को भी. It has never happened with me because I don't allow such people in my life, but it has happened to many friends of mine. तो आपको पहले रिलीजन नहीं पता था, आपको पहले कास्ट नहीं पता था, आपको पहले कुछ नहीं पता था, आप पहले अपने पेरेंट्स को नहीं जानते थे कि वो नहीं मानेंगे, एंड आफ्टर 9 years डू यू गेट टू नो योर पेरेंट्स. डोंट जस्ट डेट समबडी और प्ले विद समबडीज इमोशनल हेल्थ फॉर दैट टाइम कि चलो अभी जब तक चल रहा है. नहीं, ऐसा मत करो. डोंट डू दैट. यू डोंट हैव द पावर टू रूइन समबडी एल्सेज लाइफ बिकॉज ऑफ योर फन एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. डोंट डू दैट. Be very sure for things. Be very know how your life is, how your family is, what they'll accept later. Or are you willing to fight for the person whose hand you are holding? And if you're not, then please don't hold that hand. Don't take the responsibility of something which you are not capable of handling. Don't do that. And be very clear from the very start, because I am a very big believer in karma. Don't इतना कुछ गलत मत कर देना कि किसी की आत्मा आप इस लेवल पे दुखा दो कि God doesn't forgive you. Because when you hurt somebody with a good soul, it is God who writes it in there. मतलब मैं पर्सनली बिलीव करती हूँ कि आप जब किसी प्योर हार्टेड पर्सन को, प्योर सोल पर्सन को हर्ट करते हो, तो लिटरली गॉड विल नॉट फॉरगिव यू. वही नहीं है, मतलब आई एम अ बिग बिलीवर ऑफ दैट लाइन, दुखिया को ना सताए दुखिया देगा रोए,
जब दुखिया का मुखिया सुने तो तेरी गति क्या होए. आई एम अ बिग बिलीवर ऑफ दिस लाइन के दुखिया को ना सताए, दुखिया देगा रोए, पर जब दुखिया का मुखिया सुने तो तेरी गति क्या हुए. डोंट मेस विद गॉड, बिकॉज आपको अभी लग रहा होगा कि कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा. आप उस समय पे करोगे जब आप पे करने के लिए रेडी भी नहीं रहोगे. डोंट डू दैट. Don't ruin anybody's life on purpose. If you are with somebody, don't make them cry, don't hurt them. Be very understanding to them, be very compassionate to them, be very kind to them, be very humble to them. मैंने देखा है लोग बाहर बहुत हम्बल रहते हैं और जिसके साथ वो हैं उसको वो सबसे वर्स्ट तरीके से ट्रीट करते हैं. दैट्स द वर्स्ट थिंग यू कैन डू. बल्कि आप जिसके साथ हो आपको उसको सबसे ज़्यादा हम्बली ट्रीट करना चाहिए, बिकॉज दिस इज द पर्सन हु हैज सीन द बैड एंड गुड ऑफ यू एंड स्टिल एक्सेप्टेड यू एज देयर पार्टनर. वी ऑल हैव बैड एंड गुड्स. तो आपको सबसे ज़्यादा हम्बल होना चाहिए टू द पर्सन यू लव और यू आर विद. यू शुड बी वेरी काइंड टू देम. यू शुड नॉट डू एनीथिंग विच हर्ट्स देम. एनीथिंग मतलब कुछ भी अब अननेसेसरी ना हो. You should be very mature and compatible. I believe if the man is loving right, the girl will be a child to him, and I believe it. I cannot say from the men's perspective, but I can surely say there are very less good guys that are existing outside there. You are born, this I say very loudly and clearly, you are born as a boy, but it is you who make yourself a man. You are not born as a man, you are born as a boy, which is biological and gender. But you have to teach yourself to be a man, and not all boys are man. You have to be a man. But when you genuinely meet a right man, you will know what love is. The right man, actually, men have those tendencies to give the entire world to the women they actually fall in love with. Actually, they can make ends meet for the women they are actually in love with. The right man, they can, nobody can push them away from you, including you. You cannot push them away from your own self. तो फिर कोई और तो push कर ही नहीं सकता है. That is what men are. Biologically, you are born as a male or a boy. It is you and your principles who make you a man. And men are not born, they are made. And there are very, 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 very few actual men existing out there in the world. So you are very lucky if you get one of them. That's what I should get one of them. Yes, very rare. But a real man, they can literally twist heaven and earth for you just to make you happy. They can change for you. The right man will change for you without you even saying. Why? Because they know you deserve the best, and they will become the best to give you the best because they cannot see you with somebody else. That is where my energy comes. The right man will actually change your life for the good without even asking them to do it. They'll prioritize. Please choose people in your life who prioritizes you. Don't choose people जो आपको ज्ञान दे दे आके कि ये काम था, वो काम था, ये काम था, वो काम था. No, the right people will always prioritize you, however busy they are. If you are with the right man or if you are with the right women, they will never make you feel tolerated, granted, या फिर ignored. Never. They will prioritize you. And they will know how to prioritize you even in a room full of 10,000 people. That is what love is. Now with time, love fades, but priority remains. Love to fade नहीं होता क्या? Love नहीं होता fade, but those new butterflies do fade. But priority never fades. A person who can understand that my person whom I have chosen, my partner, is an overthinker, and she needs to be informed. पहले अपनी चीज what you need in life or what you want from a partner, please express to them very clearly and give chances. क्योंकि कभी कभी एक बार में कोई नहीं सीखता है, अपन भगवान नहीं है, पर किसी भी बार में नहीं सीखो तो छोड़ दो. Please get away from it. Life is too short to spend your whole life in a
रिलेशनशिप विच विल रूइन योर मेंटल हेल्थ एंड एट द एंड आप खुद के ही साथ नहीं रह पाओगे, ऐसे हो जाओगे. Don't stick where you are not celebrated. Don't stick where you are made to feel like you are for granted or tolerated. Don't stay there. Choose a person who prioritizes you, even matlab a person who is very a person who brings the good side of you, a person who brings the secure side of you, a person who doesn't enhance your insecurity, a person who doesn't enhance your anxiety, a person who doesn't make you go through which you have feared for the rest of your life. Be with somebody who makes you believe in love, who makes you believe that good partners exist, who makes you believe that they are the best thing that have happened to you in the lifetime. Don't be with somebody who makes life a living hell for you. And there are multiple, those are existing outside like that. Be with somebody who makes love a joyous occasion of every day for you. जिसके साथ it feels like like what should I say, a living heaven. That ups and downs are sure. I'm not telling there will be no ups and downs, there will be no bad times. Okay, obviously no relationships work on 50-50, never. Some days you will be 100 and they will be 0. Sometimes you will be 0, they have to be 100, 30, 30, 70, 60, 40. Okay, fine. But as long as you are with the right person, you are with an understanding person, you are with an emotionally available person, you are with a loyal person, you are with a respectful person, and you are with a good human, everything can be done. And don't settle for less. Please, disclaimer, don't settle for less. If you know this is your standard, never settle for this, thinking that अगर मैंने ये छोड़ दिया तो हो सकता है मुझे ये भी ना मिले और मैं ये भी खो दूँ. आप यहाँ सेटल भी कर गए तो आप पूरी लाइफ दुखी रहोगे. If you know this is your standard, and the right person will raise to your standard instead of pulling you down to their standard. If you think this is your standard and the person you are with is at this standard, if hypothetically the right person will grow up to that standard and the wrong person will pull you down to their standard, don't be with that wrong person. Be with somebody who is ready to enhance their standard because they know you deserve the best, and because they are genuinely in love with you, they will give you the best. They'll do anything, they'll change anything to give you the best instead of asking you to lower your standards. No. If a man says that you are too much for them, if a man says that you are too much for him, believe me, he is right. You are actually too much for him because he is not used to deal a strong woman. And also, for all these strong women out there, I have also noticed कि जो fragile और सीधी लड़कियां होती हैं, उनको तो फिर भी easy होता है to find love. Strong-headed women, very strong women actually requires very strong men. very strong men to deal with them. Very strong men. अब समाज उसके लिए अजीब सी बातें कहेगा, इनको तो क्या पता कौन चाहिए जो उंगली पे नचा दे, ये कर दे, वो कर दे, ये उंगली पे नचाएं. ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. स्ट्रॉन्ग हेडेड वुमेन just knows what she wants and she knows what she deserves, and so she is not ready to settle for less, and which is right, because I am a core believer that God has made me with such good standards and God has made me such a great human with such good principles. Why would he not make somebody who actually values me for who I am and who can value me and be with me willingly for the rest of my life? So never settle for less, क्योंकि अगर आप सेटल कर भी गए तो आप अपने लिए भी हेल चुन लोगे और अगले के लिए भी हेल चुन लोगे, क्योंकि आप पूरी लाइफ उससे एक्सपेक्ट करोगे कि वो आपको दे जो वो नहीं दे सकता है, और आप खुद भी सेटिस्फाइड नहीं रहोगे बिकॉज यू नो यू कुड हैव गॉट समबडी बेटर. बी विद समबडी जिसके साथ लाइफ डजंट फील लाइक अ बर्डन. इन फैक्ट लाइफ फील्स ईजी विद देम. Efforts don't feel like effort. In fact, efforts feel effortless with that person. Be with somebody, there should be, I am a hopeless romantic, so I to believe no, there should be no boundaries when you love somebody. No boundaries. You go all in. दिमाग के इतने हिस्से में पूरा काम धंधा और सब चल रहा है और इतने हिस्से में कॉन्स्टेंटली वही इंसान चल रहा. I am a personal believer that I am such an hopeless romantic. Choose the right person. Be with the right person. And never settle for less.
And before being with the right person, first learn to be with yourself. Give yourself time in life, give yourself some years in life where you actually love yourself, feel contented with yourself, and don't choose a man or a woman or a partner in a life पे क्योंकि आप खाली महसूस करते हो. पहले सेल्फ लव करो, अपने आप को कंटेंटेड फील करो, अपने आप में पूर्ण हो जाओ, देन एड समबडी एल्स टू योर लाइफ टू इन्हांस योर लाइफ. डोंट एड समबडी टू योर लाइफ टू कंप्लीट योर लाइफ. कंप्लीट तो खुद ही करो, बट इन्हांस करने के लिए देन चूज द राइट पार्टनर. दिस इज ऑल व्हाट आई हैड टू से. क्योंकि मैं छोटी, मतलब इतनी वीडियो में क्या ही बोलूँ, मतलब मेरी तो पर्सनल लाइफ के लिए बस एक डायरी है, डायरी में सारे डिस्क्रिप्शन लिखा रखा है, व्हाट डू आई वांट इन माय मैन. Bye guys, this is what I was actually asked by one of the persons on the email ID which I have mentioned on my description box to describe what love should be like. So I did that as I try to be as much I can as much as I can speak on whatever you feel I should speak on. So I do that. Take care of yourself. Bye my Dilulus. Your Sululu will again be back with you for a new story time with you. Bye. Bye. Like my videos, comment on my videos, subscribe my channel, and please subscribe Mind Expansion with Anubhuti. I love you guys. Take care. Bye bye.